Uravye ingene urukino rwatanguye umengo turarushe, harabaye akantu k'umengo ntitwitanze nk'uko vyari bikwiye, muga n'umuyaga twari tuzi kuza kuba ku ruhande rwacu, mugabo nawo nyene watugoye gato. Kandi ngo nari nabivuze, murazi ko hari abajoueur benshi batararonka imigwi batugira entraînement, muga nibaza isomo tumaze kurukino rwa mbere, nibaze ntibacike intege, ntibirahera. Twabonye ko bishobora ko tubatsinda, kuko babonye ingene bariko barata umwanya bijya hari iwabo, ntavyo bazokora kandi bazokina natwe dukine. Kandi mwabonye ko hariyo stratégie twakoresheje irogerageza kurira abakinyi, siko bizogenda hariya harya, tuzogerageza dutange. Mwabonye ko tubinjije bazanye ingufu nyinshi, kuko nabo nyene twabonye harimwo akantu k'uburuhe, nico gituma twagerageje kubaha umwanya muto. Mugabo nibaza kuko urukino rukurikira tuzogerageza tukabatanguza rimwe bose. Nibaze ko atangorane, nta kirapfa, kandi ndizeye gose, ndijeje Abarundi iyo urukino twakinye ni rwiza, kandi ndabona ko ubwo gusubiza ruzoba rwiza gusumba, kuko ukina n'umuntu ashaka gukina sico kimwe no gukina Tanzania yaronse amakazi mu Rwanda ashaka gukina. Nibaze hariya hazoba ari iwabo, nabo bazoza bakine baje gukina, zoba turi hagati yabo turagutsinda. Abakinyi bo ku ruhande inyuma urumva bariko baramenyera, ni abakinyi bashasha, mugabo uravye ahanini jewe novuga ko ari ikintu kimeze neza, bavyifashemo neza. Nibaze rero ingene bazogenda baramenyera urukino rwa mbere, hafi bose nibo ba mbere bakina muri Afrika. Nibaza rero ko urukino rwa kabiri bazoba bamaze kumenyera, babona ko batinye no kuduga. Ubu rero tuzogenda dukosore, baduge, tugerageze gusatira, kuko kimwe ku kindi ntawe utsinze ntawe utsinzwe. Iyo avantage nabonye ko iyi équipe ya Tanzania n'ahari iwabo turashobora kuronka intsinzi. Nibaze rero ko.